j'ai l'impression d'avoir des bêtes. Puis la chaleur là-dedans. Chaleur, y a pas d'air. Oh, ça pue. Oh. J'en ai là. C'est bon. Oh. Oh. Qu'est-ce que tu fais? Bah, cette fois, s'il n'y a pas de punaise. J'en ai là. C'est bon. Drôle d'idée, hein? Si tu vois quelque chose, tu me le dis, hein. Parce que là, j'ai l'impression de... J'aurais dû mettre un masque. Loulou, c'est quoi ta cause? C'est un peu le cousin du kebab. Au revoir, ta. Merci, ta. Bonjour, madame. Bien. Au revoir. Ah, merci beaucoup, hein, de votre amabilité. Au revoir. Oh. Au revoir, ta. Merci.